acsiwn y Moch, a mae'n bleser gen i weid bod Endaf Jones a Gareth Wyn Jones dal yma hefyd. Endaf yn gweithio fel wedwn ni nawr fel arwerthwr yn gair ac yn gwerthu Moch yn gyson. Da ni'n gwerthu dipyn o foch bob wsos. Ti sy'n gwerthu nhw wedyn? I fi sy'n gwerthu nhw, ie. Da ni'n gwerthu nhw a bob dillun. Da ni'n gael rhwng 100 a 200 o moch i fewn bob wsos. Ie, mae'na tre da iawn, i gwir. I ni wedi gweld y Pencampwyr y pare, ynddo fe, mynd am 390. I ni wedi gweld lot o foch eraill yn mynd nawr drwy'r ring fan hyn. Be bydde ti'n gweud, neu siwt dred sy'n ma dyle? Wel, o'n i'n sbio ar ei gana o'n ar ei 60 kilos, mae gwerthu fyny, dwi'n meddwl o brath 110 nath nhw. Ynddi, maen nhw'n gwerthu'n dda iawn, i gwir. A mae'r gyffro yma, Gareth, mae lot o bobl ma'n does? O, t'o be, sbia, mae lle mae llawn dop, da ni wedi cael ei gwasgu nhw gornol bach, a mae dyn am yn digwydd yn aml iawn, ond t'o be, mae'n wych, mae'n yna buzz yna. A pwy sydd dan ni nawr, Gareth? O, yr Pencampwyr, ie, mae hwn di'r champion. Ar y singles. Myrddin James. O Langeitho. Na bod Myrddin yn iawn, ti'n bod. Ydy bod cystadlu ys blynydde, Gareth. A fel o ti sôn am y pare, mae'n neis gweld pobl sydd mwyn cefnogi yn cael llwyddiant o'r diwedd. Do, ar y fath, ti'n bod, mae o wedi bod nocio ar y drws hefyd, ti'n bod. A oeddech chi'n meddwl deud pan nath ennill, bod o'n meddwl y byd iddo fod e. Mae hynna mor bwysig, dydy. 220 werthodd y mochyn sengl, llynedd, y pris mwyaf, 220. Wyt ti'n meddwl Endaf, gewn ni fwy na hynny? O, mae'n fwy yn barod, 270. Mynd y dda. Mae'n sbinoch neis iawn. Sbinoch neis iawn. Ti'n meddwl falle brynu thrwy'n hon i gadw i'n mlaen i fagu falle? Mae'n anodd dweud, gwir, pwys yma ar y dwrnod i wir eisiau. Ond mae'n sbinoch neis iawn rhan bwtsiar hefyd, e. Ia, mae yna lot o bwtsiars yma hefyd, oes yn dafod ni'n sbio nhw fan awan ar y ring. Mae'n fflio, Andri, sbio mynd mai. Mae lan i 410, boys. Fi wedi gweld Rob Ratri, cigydd Aberystwyth yn prynu sawl un yw e fewn. Will Lloyd ma hefyd, Will Mach yw e. A Brian, dydy. Mae ein yn brynwrs mowr i gyd, dydy. A mae hon yn gwerthu dda, boys. Dwbl, beth ddath yr un llynedd yn barod. 400 hanner nawr. Ond ti'n bod be, o pob yn deud bod hon yn special. O pob yma wedi deud dros y ddau ddydd, mae hon yn special rhywbeth amdani. Beth sy'n bod arbennig den, da? Fe ti'n gweld Moch bob dydd bron iawn? Y hyd ohoni hi a'r cig sari. Na o, da iawn. Wedi mynd. 400 hanner felly. A mynd i Sir Fôn, dwi'n siŵr. Tom Hughes, ie. O, Llanfair Pwll. Na bod Tom yn iawn yn daf, dwi'n siŵr. Da iawn. A mi brynodd o'r par o wyn gorau fyd am 520 yna fyd. Do, wedodd wrthau'n gynharach, falle ai draw i'r Moch i wario to, wedodd e, mae fi'r debyg. Felly oedd eisiau hwnna, doedd e, oedd eisiau cael y sbinwch na. Oedd dda iawn bod y sbinwch yn dod yn ôl i Sir Fôn a un peth efo'r wyn fyd. Da iawn. A ti'n bod, mae o'n fusnes leol, a mae o'n watch ar ôl lot o farmwrs yn leol hefyd, dydy. Mae'n gret i weld pob yn gefnogi gilydd, fama yn y sioe fawr. A mae'n gret i weld chi'ch dau yng nghanol y Moch. I ni gyd wedi joio yma yn yr ocsiwn. Yn gwisgo fyny hefyd yma. Erioed i gweld ti mor smart. Hei, diolch Endaf, a diolch Gareth. Gwych boys.